Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o Tala Fou Mai Samoa. Awina sa o mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. O tātou wheloa i le whaai unga o le vai aso le tawarunga o le ngā ruenga usi mai le whaafonga tala tau longo mai lo tātou tino. O tala whaasolo pito o le pāle mene o Samoa. Wa whaamawina i nei o se urua i pāle mia ta maa i ta i mala na kāpeneta. Wa le mawhai e ni lafo se lua o le whaatua tuaina. O na whaamuta o lātou tau veino o pūlenga o le malong. Wa whaafonga masila i eile atunu i tau urumanga le pāle mene le stofi. O le vai o se nei le talanoina leo le lafolo na lua. O le whaatua tuaina. Na tu ina atu le sui fai pule o nganga i fumaunga tonu. O ia foi o le taitai o le vainga wha upu fai. O le whaatua tua i le atua Samoa watasi. Le sunga la auli le watea polata i vau fosi smet. O saunoanga ma whetarei ngā sui usu fono ma malu. Sa maua le avanoa e saunoa ai. E le ngata o le sui fai pule na wha uruina le lafo. Ai o le itua ngai. Wha pe fo i le itua le malo i le kāpeneta. Na tawalunga le palota tauvala au e sa ili ai po fea o ta oto i ai. Le langolango male te ena o le lafo. Tolus furulua na te ena e au fiai le pāle mia ma le kāpeneta i le au whainga e se furu ma le lima, ma le se furu fitu o whaipule o le itua ngai, e au fiai le taitai. A o lau manu i ai se isi lafo o wha moe moe, e ave e se ai le fonga fitalai ma le sui fonga fitalai. O tau anu mga lava le pāle mene le stofi le ana soa lau pule ai, le lafo lo na lua o le whaatua tuaina o le pāle mia ma le na kāpeneta. E ui sa whaia le whaai unga le fonga fitalai e wha malo lo le minstao ngā luenga te tele, ma le minstao wha laptonga tu ma o te le malo mai tauru ma ngā le fono, ai walata ina tawalunga le talanoina o le lafo. Ai na toi whaia le whaai unga le fonga fitalai, e toi wha uru whale ia minstao e to lua le kāpeneta, le to wha ia olo a 4 fiti wa ai, ma le to wha lea tinu u Wayne so i alo, ina ia mawhaia na a wai le palota tau wala au. E sa ili ai le te ena ma le langolongo ina le lafo le whaatua tuaina a le sui fai pule o nganga i fumaunga tonu. O le lafo na whaatua le tō whaolo a langolango e le atinu e ave se ai le fonga fitalai ma le sui fonga fitalai na mafu ai o na whaia le whaai unga le na foa e whaatua lai e se matau rumanga le fono ia minstai to lua ina ua whaatua ina le lafo na whaatu e le sui fonga fitalai e ave se ai ma le fono ia minstai le kāpeneta. Na ariari le tūlanga o sauno o le minstao ngā ruenga te tele i le lafo o le whaatua tuaina. O le minstao ngā ruenga te tele, ma le minstao whaamasinonga sa saini le tusi, na momoli le fonga whatalai a o le iusu le fono i le stofi, na whailo ai le lafo o le whaatua tuaina o le fonga whatalai. Peita ina te ena ma le talia le fonga o le fono, susunga papali ili olo i pola te eu masipa u lea lafo whaasangatu i a te ia, ma le sui fonga whatalai. O le alafo e mafua i tua inga le tua kāpeneta, i le wha i tu au o le wha atinonga o tiute le fonga fitalai, ina ua amata soa lau pule mai le asonga fua, so ai le aso lua ma le aso tofi, le lafo le wha tua tuaina, a le sui fai pule o nganga i fumaunga tonu. O le ua mai ane ngā luenga na ave sea umai suau umaisi o ta leanga, mai le manua o le manawanui o lo ngoto, i o ngā sami i sauti o le tātou moto uporu. Ma ua whaamutai ma ngā ruenga na whaatino sa company na au mai le malo New Zealand, la tau te whaia lea ngā ruenga. O le ave sea umo suau ua whaalia i se pepo whaamtalanga, o le taunu unga le leilea o le ngā ruenga na fuafuina, i le ave sea suau ina ia whaatu maua i pēr le saunga le mu o le sio manga. O whaalia le ofisa sinia o le fitafita o le puipui ngā New Zealand, ia Commodore Andrew Brown, na toe siaki ina umatane maisi vaenga o le manuao, ma ua mauti no ai ua leise sua au o toe iai lunga o le vaa. E 5 tane sao o iai lea ngā ruenga, ai se 4 tane e le mawhai o no o iai, ai ua wha ilo e lea ofisa sinia o le fitafita o le puipui ngā lea malo, o ia tane e le o iai ni sua au o po nisi vaenga, e lamati ai le saunga le mua o le sio manga, ma lo tātou ngātai whale. E tolu se lau 2 afe lita o sua au kiso, ua whewhiloi ma le sua samina ave sea, ai mai lea au whainga, e tolu se lau afe lito le sua au e mawhai na toe whao ngā e peo na ave sea. O le wha maumaunga o whailo mai e fo i e whaasfuru 5 afe lito le vai, ua whewhiloi ai sua au kiso maisi tu aingo sua au, ua ave sea mao le ato e whaafo i New Zealand, sa ili ai se no fuanga saunga le mua la fua i ai. O le masino o ke topo le tausanga umawai,
na pā ulia mai u ina ngoto ai le manua o le manawanui o ngā sami I saute o le motua uponu. Na whaasawina uma le au waa ma le vai so nei, na tau awa tuai e le sui o le fitafita o le sami a New Zealand, tu si pasi ma pine I nisi o malu o le malo, po o leo leo, whapea nisi o le ofisi o le vaenga o le tine mu mga luenga lave a I teimi o whaarave lave, whafosei, e amana I airo lātou sao, I le ngā luenga na lave I na ile au waa o lea manuao, o le fuavaa o le fitafita o le sami a le malo o New Zealand. Wa whailo le ofisi o le malo I pani lo tātou utinuu, le whiriwhiria o se alo Samoa, I se awa noa sikolasipi ua ofo mai le mtanga luenga o aonga o anganuu ta longa whaasaya nisi, matomai wha teknolosia lea malo, mo le sue ina ai o le whailonga o le Master Degree in Urban Environmental Engineering I le University o Kyoto Japani. Wa whiriwhiria le sunga I a Arthur Van Sant o whaainga Fasili, I le awa noa sikolasipi, ma o ia se tama whanau o Samoa ua luas furuvalu tau sanga o le soifua, ma o loo ia umia le whailonga o le Bachelor of Engineering in Chemical and Materials Engineering mai le University o Aukilani, New Zealand. O whalia le ofisi o le malo ia pani lo tātu utanou, o le autua o onga le alo Samoa I le suesueina o vai ua la fua I po o wastewater, mani o lātu wao ngā o iai a wā whātoanga. O le stofi na tu ina tualo iai le avanoa skolasipi ala se sauninga, na momori ai ma whaamanianga le ampaso ia pani Samoa, ina ia manuia le tau mawhai o le li o awha I le sueina o lona whai longa. O le asa whareile le whai ungo le nei vai aso le asa ini ai maria ngā whono wha vai o I tu malo e wha, mo le tu ina atu iai o vai ngā tupe le tuwhatufanga o le miliona lona tonu. E lua I tu malo wha palo te savai ma le lua I upolu, o I tu malo ia e au fi ai whale a lupo ma palau li tonu, o ano a maa mua mua ma whale la tai ma sa matau. O le asa inia maria ngai lumo le minstau mtanga luenga o tupe, ma le minstau mtanga luenga o tina mtama tai, ha tina e o fio anga maanga fiso tai o lo vai le polo keti miliona tala alo tātou malo. O iai se isi tama tai o le tunu o whiriwhiria le pulenga le tālonga soka, e tau veina le tūlanga ofisa sili o le pulenga le ofisa autu, o le whaalapa tonga soka a le atano, ma o leo watusi awai, I le fionga whaumuina Margaret G. Crichton, e loa tele lona swafa o pali. Sa ngalue o ia le lakapi Samoa, o sa tasi o sui o le komiti whaafoe le vaenga o tupe, ai sa vea fo I masui pele stene, o le kalapu o ta longa le malisi. Sa tautua o ia le malo ma vea ima ofisa siri langolango, I le vaenga o pulenga le mtanga aluenga o fiso tainga mwhaamtalanga tekonolosi. O le tele o tausanga, o loto lo toi o ia le ati ina o ta longa, o whaalia le whalapatonga o le ta longa soka o ta le whea ngai le lei, ma lona tau aveina o le tūlanga ofisa sili o le pulenga o le ta longa soka I Samoa. Ia manuia le whae ungo le vai aso I le o tātou matino o soifua.